Kidam tang arkoi ni phai thong ke parni lakhain ko rahini sarupathar MSC constituency ang kangarlo dilojan saphasing tirang arong along Karbianglong Women Justice Forum aro kiseng lapen chirok tokame paman ponlong Labang sohut KAWJF aro kiseng lapen chirok tokamay along KAWJF tiripi pen mepi Violet Bepi Kongchun Bangpi Pramila Tirangpi Lovely Kilingpi KAWJF Bokajang District Committee Milika Kropi Sika Tirangpi lapen Saphasing Tirang arong asar Riso Basa lapen Pinang Suarlo Tumta Chitongdung Bang sohut KAWJF Mepi Violet Bepi himpen Jasemet Suarlo Sotum Apan Pinangan RD Duklongalam Thanpong Suarlo Tum Methang Hemtun Kachelangdun Osumar Chiraikom Nangji Suarlo tum aot mesenang ji poputhak ronga sora tum aphan than ponsi saphasing tirang rong KAWJF aro kiseng lapen chirok togamai ki paman mesen pen pachun pon Balipathar pen project tirang Karbianglong Lai